Ad nawi awal tura ɣef unnar umenzu n nuvember. Annar umenzu n nuvember, akken teẓram, bdan, mačči bdan, tura fuken leqdic agi-ines i tilɣuɣa i d-iteddun. Tikkelt iɛeddan, rziɣ nekkini personnellement ɣer, mačči ɣer wennar, ddiɣ i télécabine, c'est le seul moyen, c'est le meilleur moyen d'avoir, yeɛni, une vue d'ensemble n wennar-akini. Donc, rziɣ ɣer dinna, wwiɣ-d ttṣawer n ttṣawer-akini, ara wen-id-ssekneɣ akkagi tura, surfet-iyi, iruḥ-iyi le fil conducteur, abababababa. Truḥ, d acu i iruḥen akka? C'est pas normal. Ah, voilà. Donc, ad nwalit annar umenzu n nuvember, anda nniɣ-awen rziɣ s télécabine, anda i d-wwiɣ ttṣawer n wennar bac ad t-id-twalim ɣer wanda yessaweḍ. Iban-iyi-d kullec ihegga deg unnar umenzu n nuvember bac akkenni ad tuɣal la JSK ad telɛeb deg-s. Beddlen-as akkit le tartan-nni, donc waliwet-tt-id amek i yeqqel unnar umenzu n nuvember i yetturar la JSK, ihi ara turar diɣenni aseggas akini, iban-d ɛawden kullec, ɛawden, srekben les bois, u diɣenni xedmen le traçage nécessaire. Tura ad d-tuɣal l'image, amek i tt-id-newwi. Donc, normalement, waki d aɣbel au moins, ad d-nini, i terbaɛt n la JSK, akka t-id-tettwalim, kullec ihegga, ayen yeɛnan les joueurs. Tura, ayen yeɛnan les tribunes d wayen nniḍen, winna ur t-vérifiɣ ara, ṭṭfeɣ-d kan tteswira di télécabine sufella, imi d-nɛedda, akka d-tettwalim, kullec normalement itteddu akken iwata. Voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Donc normalement, le stade, il est fin prêt. D acu kan, d acu kan, d acu kan, ad d-nini kan, yella imahat uɣbel di la coupe, neɣ di la Ligue des Champions africains, yeffeɣ-d tameddit-akini lexbar, yewwi-t-id yiwen n site, DZ Foot, anda i d-yenna belli les stades homologués par la CAF, rebɛa les stades kan, rebɛa inurar berk, annar n 5 juillet, Mustapha Tchaker di Blida, Miloud Hadfi di Wehran, akked 8 mayu 45 di Sṭif. Ma d stade umenzu n nuvember ur d-yeddi ara, ɛla ḥsab akka t-id-tewwi DZ Foot, mazal c'est pas officiel, ad nwali amek. Donc, les stades homologués par la CAF pour la Ligue des Champions, pour les compétitions africaines, d wikini, 5 juillet, Mustapha Tchaker, Miloud Hadfi n Wehran, akked diɣenni 8 mayu 45 di Sṭif. D tikini, akken teẓram, tirebbuyaɛ i iɛeddan ɣer les compétitions africaines, tella CRB, tella la JSK, la JS Saoura, akked l'USMA. Donc, voilà, d aɣbel nniḍen i snat, i kra n trebbuyaɛ, la JS Saoura ad d-truḥ di Beccar, ama ar Wehran neɣ ad d-tali di Beccar, ama d le Nord. La JSK diɣen ad txeddem de longs déplacements. L'USMA, ula d l'USMA, xas l'USMA, illa 5 juillet, illa Blida, iqerreb-itt, JSK yebɛed-itt quand même. CRB ara yafen iman-is nettat diɣenni, 5 juillet akked Mustapha Tchaker. Voilà d acu ara d-nini. Balak la JSK ad tt-awin ar Sṭif, yezmer lḥal ad tt-awin dinna ara tetturar les compétitions africaines. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini.